Jago nih tahun baru. Bapak kemana ya? Main jatah ini. Buat tahun baru wadon. Gimana Timo ya? Bedain ikan. Udah beres belum ya? Mak, wait, nah. Bagaimana itu ikan? Udah beres? Udah rapih, Pak. Tinggal ngejual. Tinggal ngejual doang. Jangan-jangan lu duluan yang ngejual lagi. Gila, ikan masih utuh. Ya, emang ikan mau utuh. Coba gua lihat. Bismillah. Oh, percaya aja. Bukan, gua mau tahu sendiri lu makan. Coba lihat ikannya. Ilah. Tuh. Ya Pak. buset, lah, ikan tinggal segini, Kimo. Meraya ikan banyak banget lu, bagaimana sih lu? Ya emang begini adanya, Pak. Lah bagaimana lu mau tahun baru kalau ikan segini? Ilah, ini kan lumayan, Pak. Ya iya sih, emang gurame semua ya. Lah ikan Gurame. mujair pada kemana mujair? Habis. Habis lu jual? Sama lingsang. Itu. Waduh, waduh. Emang ada tinggal ini doang, Pak. Ya ini lo rada dapet duit paling upaya berapa doang lo. Mo, ini ikan agak bisa Mo. Lah, pokoknya nih panen juga lo, ntar malam lo bisa jalan-jalan nih sama wadon nih. Nah, Hasil Betul, Pak. ikan nih. Ya. Set, gede-gede bener ikan. Lah, emang ikan. Gua mau jual nih. Jual. Iya, kalau ada yang borong gua mau borongin. Itu Nah. hasil itu buat nonton baru. Selain dia ke saya, dicari lawannya. Serahin. Lah ikan gue sih serahin sama lo. Saya nyari orang bakal ngebeli ikan. Pejaro, tenang bae Pejaro mah. Yang penting saya dapat bagian. Oh begitu. Iyalah, buat Yang tahun penting baru. mah kalau emang lu benar, silakan ikan gue borong noh. Anak gue juga nungguin sekimo noh. Yaudah, saya cari lawannya dulu. Yang penting jangan sampai kemalaman nih. Mau Diam-diam. buat tahun baru. Set, jap. Waduh, Kira-kira tuh. Buset kita si botak. Waduh, nge. Jap tuh. Kira-kira tuh. Sorry war tau gue nge. Gue kira cilik monyet pala lu. Sorry, gua nggak ada waktu buat dialog sama lu. Lu kemana nge? Ada bisnis dari Pak Jaro. Jual ikan. Jadi bisnis apaan nge? Ajak gue nge. Hah? Bisnis ikan Pak Jaro. Waduh, gua nggak kudu ngasih tau Pak Jaro nih. Yang sampai dikena tipu nih, soalnya tukang tipu si bonge. Ah, gua Pak Jaro. Kagak si Bonge ya, gue suruh nyari tengkulak ikan. Woi, Ro. Mengapa lu garang gue suruh itu? Ini segala begituan lo. Iya, habis latihan silat saya. Wah lah, hebat amat. Ro. Mengapa? Tadi saya ketemu si Bonge. Emang Iya. si Bonge bener suruh jual ikan Pak Jaro? Ya tadi gue lagi ngerapin ikan, dia bilang dia mau beli ikan. Kata gue kalau enggak gue suruh cari tengkulak aja. Ro, kalau misalnya jangan, Ro. Jangan dah. Mengapa emang? Sama kesian sama situ, tuh kena tipu sama dia. Emang tuh bocah masih begitu baik? Yih! Nggak tahu sih itu mah. Jangan dah, jangan dah. Ya udah tuh begini. Bener jangan ya. Pokoknya begini aja, Gagalin gua gagalin aja dah. Nanti gue pura-pura itu aja. Iya. Tapi gue mau ke kebun dulu, gue Iya. ngeliat pertanian gue. Kalau bisa mah sekalian temuin dong si bongenya. Ya udah. Gagalin, Ro. Iya dah. Ya, Ya oke, makasih Job. iya, ya. Terima kasih atas info lu ya. Iya. Ah. Kena aja gue provokasi. Mampus lu, Nge. Gagal bisnis lu, Nge. Bisnis lu gagal. Malam tahun baru lu pasti berantakan, Nge. Emang itu masih begitu baik si Bonge pegaweannya, buset. Jadi pemuda merek apa sih Bonge? Lu sih minta ampun gue mah ya. Ihi. Wah, orang bener bocah urusannya. Pak Jaro. Mau kemana? Nah, kebetulan gue mau ke kebun. Oh. Itu Nge, Apaan? gue jual ikan gagal lah, nggak jadi lah. Lah emang apa udah ikan udah pada gede-gede Pak Jaro? Bukan gua ini ke tengkulak lain, Be. Ya, Ya, emang apa sih? Sama aja ini kali mah. Enggak, gua tadi ketemu si Jopi doang sih ngobrol. Udah gua nanti aja ngejual ke tengkulak lain lah. Udah lu, gua mau ke kebun dulu lah. Udah lah. Jopi nih gara-garanya mah. Dosa apa gua sebelum kehidupan ini sama si Jopi? Gagal tuh Jopi. Sekarang ku cari. Si Bonge gagal bisnisnya. Pertanian Jaro gua cara. Gua cabut bae lah. Si Jaronya gak ada ini. Gua bingung sama si Jopi. Apa sih itu bocah maunya? Set, lagi maling singkong bocah. Buset. Kelang banget tanahnya. Buk bocah nih. Lu ngomong apa lu jawab bicara? Buset si Bonge. Mengapa lu nge? Nyap-nyap bae. Kayak nenek-nenek kurang sirih lo. Jangan bener lu gagalin bisnis gua lu. Iya, tadi gua laporin sama Jaro biar bisnis lu gagal. Buset lu. Set, untung orang mampir muka gua. Kurang ajar lu, Nge. Gua kata-kata sama lu. Harga diri. Harga diri apa lo? Emang lo punya harga diri? Aduh, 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 perut gua sakit. Ya macam-macam lu, Nge. Bukan macam-macam, Job. Aduh, Orang rumusnya, Nge. Gua boleh kaya mau kalah. Hah? Lah buset, anu bocah berantem anu si Bonge sama si Jopi. Lagu apa nu bocah? Waduh, udah gua tolongin bocah nih. Jalan dulu kan bocah ribut. Malu tuh. Buset, Nge. Mana tuh? Aduh, aduh. Hei! Hei, lu ngapain di kebun gua lu? Lu dua-duanya mah lu. Sama kayak kentut sama tai lu. Kalau bikin oh, nggak diem lu. Kurang ajar lu, bikin onar aja lu. Udah Lu, Job. Ikan gua ditipu lu. Masuk dulu. Setan lu pada lu. Bangsat lu. Ayo. Pergi lu. Bangun. Wah, orang kena lagi. Nge. Nge, maafin gue, Nge, ya. Nge, Eh, lo, udah begitu be lo. Capek gue, Nge. Selama Sorry, Nge. Udah lo. Aduh, Job, capek gua. Nge. Udah, Nge, ya. Ya, Kita damai, Nge. udah Bay. Mungkin kita di tahun 2020 kita musuhan terus. 2021 kadang mah. Ya, besok kita buka lembaran baru, Nge, ya. Ya, Kita sekarang damai, Nge. udah Bay. Capek, Nge, kita, Nge, ribut mulu, Nge. Capek gua. Muka gua. Janji, Nge, ya. Ya, aduh. Gua juga capek, Nge. Udah kayak itu sama Iya. lu. Udah lu harus pernah menang sama gua. Eh, barangan lo. Iya kan? Pernah menang lu. Eh, kan. Atuh lu masih lanjut aja, Job. Atau iya tuh bilang lu kalah terus sama gua. Iya gitu. Iya tuh. Iya begitu. Udah sekarang. Damai ya bener ya. Diam dah tuh. Ah.